Tere, oleme täna kogunenud siia Pirita Top Spa hotelli, et teha meie järjekordsed videosaated uute sportlastega. Tänaseks saatekülaliseks on Inglismaal karastada saanud ja hetkel Šotimaal pallib Hendrik Ojamaa. Tere Hendrik, et oled oma noore hea kohta juba mänginud 6 välisklubis, aga milline neist välisklubidest on organisatoorse poole pealt kõige professionaalsem olnud? No, organisatoorse poole pealt võib-olla Tarbi oli just oma noorte tööpealt väga hästi organiseeritud, nendel juba kaudid käisid vaatamas juba U10, U11 mänge juba sealt võtsid kohaliku ala pealt parimad talendid kokku ja kõik see trennide ja mängude organiseerimise oli. See oli üldse, aga mitte ainult Tarbist, aga kogu inglise noorte süsteem on nii hea tasemel ja seal juba riik juba toetab seda rahaliselt, et parimad talendid saaks samal ajal kõrvalt käia koolis ja mängida jalgpalli igapäevaselt, et see oli kindlasti üks väga hea aeg ja väga hea süsteem on teisel paigas. Väga hea vastus. Väga hea. See küsimus, et pärast säravaid esitusi Madervelli särgis, et on spekuleeritud, et Premier League klubid käivad siin vaatamas, et kas sa nagu reaalselt oskad ka nagu nimetada, kui suur see huvi ikkagi oli nagu Inglismaa kõrgliiga satside poolt? On nagu on midagi sellist? No on, et Inglismaa kõrgliiga seal on teatud klubid, kes on Šotimaalt võtnud väga palju mängeid, näiteks Wigan Athleticul mängijad praegu ma arvan vist 8-9 mängijad on SPL-ist võetud, et see on üks klubi, kes käib palju vaatamas ja ja ka Championshipis käiakse palju vaatamas, et selles mõttes, et Šoti liiga on väga hea platform, et kuna seda telekas näetakse palju teile ka Inglismaal ja scoutidel on see lühikene reis, et see on selline liiga, kust on palju mindud Premier League Championshipi ja tasemelt on see korralik liiga. Ajale ikka veel kui teid sai lugeda treeneri arvust, et kui Modernil saabusid, siis treener nagu naljaga ütles, et ajamaalis on isegi lauda uksed viita. Aga kuidas sa ikkagi võtsid ennast kokku ja kuidas sa ennast treeneri tähestasid, et sa oled ikkagi hea mängija ja et sa väärid seda kohta meeskonnas? Tõest pärast tuli treener nagu rääkima ka, et arvast ma sain valesti aru sellest artiklist, et ei ole seal tema peale vihane on ta käis, oli naljaga pooleks jõud, et meil oli vist treening mäng ja mul oli seal üks-kaks päris korraliku võimalust, mis ma ei lahendanud ära, aga ülejäänud kui mäng tehniliselt oli all tasemel. Ja ka ta ütles Margus ka, et aga nad ei võetnud mind nagu eelkõige värava lööjana. Vaid põhiliselt teistele võimaluse tekitajana võeti mind sinna meeskonda. See oli see proovi aeg, mul seal oli poolteist nädalat või nii, aga ma olin väga õnnelik, kui ma saime kõik asjad korda aetud. Üks aeg on, kui käid trialite, et kunagi ei tea, mida oodata, et kui palju on klubi siin näinud mängimas, kas sa oled niisama, kui sa oled väga palju mängeid. Madervellis meil käib väga harva neid Eesti mängeid, et see oli tõesti proovi aeg oli selles mõttes tõesti hea, et teised mängijad olid ka väga sõbralikud ja endel oli vaja ründavad mängijad meeskond, et kõik klappis väga hästi ja ma olen selle üle väga õnnelik. Et kuna Briti saatervalt viljeletakse rohkem sellist nagu võitluslikku jõhupallidele suunatud ikkagi jalgpalli, eks ole. Aga ütle, et millised sööte nagu sulle meeldib rohkem saada, et kas rohkem nagu pigem maast jalga või sulle meeldib ka, et kuna sa mängid selle Briti saartele, eks ole, et siis nagu seal käib rohkem nagu õhust, eks ole. Et eile vaatasime ka trennides, et vaatasin Joel söötis sulle nagu rohkem pärast trenni nagu jalga, et kumbadele söötudele rohkem sina nagu, kumbadele rohkem sulle meeldib saada? Ei, ma olen sellist tüüpi ründajat, et võib-olla senderdusest me seal 1,90 m kaiklased vahelt neid peapalli ära ei löö, aga ma mängin klubi selgige suure ründaja all, et meie ründaja Michael Hicht on ta vist 1,90 m päris väga võimsa ka ehe heitsega mees, et ta mängin tema taga, et kui mängime tõesti selle pikema palli temale, siis ma olen nagu tema ümber valmis kõiki palju, mis kukuvad üles korrema ja sealt rünnakid heitama, aga samas ka ma saan, kuna see ründa alune roll on selline, et poolkaitsjatel ja kaitsjatel ei ole õigeti teed, et kumb selle mängija peaks üles korrema või teda parkeerima, et siis seal leidub tihti seda ruumi, et sa saad kaitsjatel poolkaitsjat palli jalga ja sul on ruumi keerata ja sealt ise luua teravusi. Tegelikult enne natuke rääkisime, et aga ma küsin uuesti, et mis sinu peamist ülesanded on, et kui sa mängul lähed, et mida peatreener sulle ütleb, et mis sa mängus tegema pead, on siis kindlad asjad või?
Või see sõltub vastasest? Ei, üks sõltub muidugi vastaselt, aga kuna ma mõtlesin, ma mängin nii, et ma mängin meie suure ründe all, et, et just teda toetada, et ta ei jääks, kui need pallid tema nii jood, et ta ei jääks sinna täitsa üks, et ta on alati see käik olemas, ta mulle nii-öelda mängida tagasi palli ja ma võin juba sealt edasi heitada. Aga eks treener tahab mõeldud, et ma oleks positiivne, et ma oleks enesekindne, et ma jookseks vastaste kaitsjate suunas ja üritaks ennast mööduda ja kasti lähedel on mul täiesti vabad käed, et selles mõttes on väga huvitav roll, aga natuke ka vastutust on, et seda teravust luue meile jäi momente luua. Et vaata, Sotima liiga on nagu mõned nõksud ikka kõrgemal kui Soome kõrgliiga. Et Soome sõitsa 17 mänguga kaks väravat, aga Sotima oled löönud juba 20-ga, et 7 löönud. Et vaata, siin on nagu, peaks nagu vastupidi olema umbes, et Soomes nagu oleks pead nagu rohkem skoorima, kuigi liiga natuke nõrgem, aga Sotimaal oled sa nagu praktiselt mängid sama palju mänge, aga lõinud nagu kolm korda rohkem väravaid. Et millest on see nagu tingitud? See värate löömine ei ole kunagi nii ühekülgne asi, et ühes kohas, et kui on nõrgem meeskond, et siis kindlasti lööd. Et Roopsis ma mängisin kohati vasakute äärt, kohati paremat äärt, kohati ründes. Ja seal oli selles mõttes, et ütlema väga hea aeg, et ma sain nendel palju enesekindlust palju mänguaega, aga kuna meeskondlikult meil ennastunud jääda püsima liigasse, see oli raske aeg, et me ei suutnud ise nii palju ka lüüa väravaid. Sellised saavõrtsendilisi mängudest tekis meil harva. Aga materjali, kui ma läksin, nendel oli hooaeg poole peal, nendel läks juba suurepäraselt. Igas mängus tekis neile võimalus, et siis nagu ründeval mängijal on rohkem võimalus ennast näidata ja oma kvaliteeti panna maksma, kui saad palju õigetes kohtades ja ole ise mees ja löö need värad ära. Nüüd natuke pikem küsimus, et Hendrik, et sinu mängustiili võrreldes sinu koondislastest eakaaslastega on mõnevõrra erinev. Et nimelt näeme siin tavaliselt tihti võtad vastased ette ükshaaval ja loed teravus ja oled siuke mitmekülgne. Et ütle, kas selline mängustiil on tingitud siuke mänguliseks nahaalsusest või on siis Inglismaa see jalgpalli akadeemia sulle annud nagu rohkem kui näiteks mõned sinu eakaaslast saavad siin Eestis? No ma ütleks, et Inglismaal just seda driblingut või nii väga pooldati. See on selline asi, millega me töötasime, et seal pannakse rõhku kõrgega selle, et sa oled disiplineeritud meeskonnamänge ja töötad meeskonna jaoks kõvasti. Et see nii-öelda mentaliteet üritada vastastest mööda mängida, et see mängin nii-öelda oma tugevustel, et ma tean, et see on mu hea külge, ma saan sellega meeskonda aidata. Ja plus ma olen ise selle ka kõvasti töötanud individuaalselt, et see mitu asja kokku on seal, et ei ole nii, et ma triplan sellepärast, et see on siis oma lõbus või et ennast näidata, et see on see viis, kuidas ma saan meeskonda kõige rohkem aidata, ma arvan. Okei, et mis sa arvad näiteks, et kui noorte treeneril on võistkonnas üks väga hea talent, siis kas ta peaks nagu ehitama meeskonna tema ümber või suruma ta ikkagi mingi määra raamides, et tuleks välja nagu sõike meeskonna ühtlane tervik areng? See on huvitav küsimus, et ma just lugesin Satani põhimõtsi raamat, et ta olid sealt noorena treenerid, teda ei eelistanud, sest ta peetis ainult keskendus enda mängule, üritas kolge ette võtta palju, et ta oli andekas, aga ta mängis seda ainult enda peale, aga treenerid üritasid kolg nagu maha tuua ja sellega, et mängi ikka tavalis sööta, et ma arvan, et nooremana on just tähtis, et sa naudid jalgpalli, et kui sa võtad seda juba 13-14 aastat juba tööna, et treener ütles, et sa pead tegema seda ja seda, et siis... Et nagu raami panema. Et see nii on raske jalgpalli naudida, kui sa nii noorelt on see juba töö sulle, et siis kindlasti see lõbu kaob ära ja see tahtmine kaob ära. Et ma arvan, et head mängijad peaks selleks, et areneda, on vaja tegelikult ka väga häid vastaseid, et kui sa võidad mänge 5-0-6-0 ja pea oma maksimum pingutus sinna mängu panema, et siis on väga raske areneda, et mul selles suhtes väga vedas, et ma mängisin noorena oma vanema venna vanusegruppiga, et nad olid just kolm aastat vanemad ja pidin füüsiliselt, oli väga raske neist üle olla, et siis ma pidin just oma tehnilise korral kõvasti töötama, et seal hakkama saada. Aga mis sa arvad, mis kasvatab jalgpallurist tippjalgpallurit? No, mis tingelt just kasvatab, eks see on... Eks seal on väga paljudest asjast oleneb, et alati vaja natuke õnne. Ma räägin jälle nüüd teisest mängijatest, et ma olen viimasel palju teiste mängijate elulugusid lugenud ja vaadanud näiteks J.D. Merritt, kes mängib USA koondis ja mängis Watfordis.
ta lasti lahti MLS-ist, ta lihtsalt ei teinudki lepingut seal, siis ta tuuritas mööda Euroopat, mööda Inglismaalt, üritades endale leida lepingut. Ja keegi ei võtnud teda kuskil nagu oma nimekirja, üldse tal ei andnud võimalustki, et ta mängis Inglismaal kuskil pubi liigas kuskil ja oli seal ka pingil, rääkis, et aga lõpuks see kui sa pidevalt arendas ennast, töötas individuaalselt, ei andnud alla, tal oli kindel siht ja lõpus tal vedas, et tema madala liiga meeskond mängis Watfordiga sõprusmängus ja seal oli Watfordile silma, Watford kutsus omakorda, ta rallile seal läks väga hästi ja teeliskendel lepingu sealt. Sealt lõpuks läks suurepäraselt, ta oli playoffi finaalis värava ja nad tõusid premiershipi, et see ei ole, ma ütleks, et mingit teatud plaan, et kuidas kasvatada profimängud, igal mängijal on kindlasti tuleb see hetk, kus on raske, et kas on vigastus või tuleb uus treener ja ei mängite sind või tuleb järgmine leping, et just see, et see usk endasse, oma tasemesse, oma oskustesse ja see järjepidev töö, see kannab vilja, et mingit teatud valemid on asju, et päris on. Okei. Ja siis kirjada lühidalt, milline näeb välja sinu koduklubi mängupäev, et mis keel sa ärkad näiteks, kui kodumäng hakkab kõik olm ja milline näeb välja sinu hommikune toidulaud? Materjalis praegu on näha, et osades klubides peab olema hotellis päev, kaks päev enne mäng, et meil laseb treener olla kodudes, et kui meil on kõik kolm mänget, siis me peame olema pool kaks kohal, et see on kolmene mäng on, see on seal, et saabki täpselt nagu kaks toidukorda, et ettepane, et ma tõusen 9.30 oma pudu ja siis nii 12. Üritan süüsiisikuid palju teis, et see on pastat kõvasti näiteks. Aga see vahepeal, kui mäng on näiteks õhtule, siis meil oli just Ateenas mäng kolmapäeval 3.10 hakkas mäng, et siis on see, et päev venib koledast, siis peab leidma mingi tegevus, et isa lihtsalt istuda voodis terve päev, et me käisime ja jalutasime ja meil olid miitingud ja arutasime mängust, et natuke peab ikka liigutama, muidu on väga puise jalaga õhtul tuled mängule. Aga pärast mängu näiteks, mis lähed koju? Ma olen mänguast, et peale mängu, kui on õhtumäng, siis on väga keeruline magama jääda, sest pingutus on nii suur, et siis mul kohe peale mängu ei meeldi, kui oma mängu tagasi vaadata ka, et seda ma teen tavaliselt järgmine päev, kui ma saan selle DVD, aga vaatan, peale mängu on selline aeg, kus olen ta lubab juba, see on erasvasema toidukorra, sest liha lihtsalt vajab kaloreid, et sa võid süüa enda ühe pizza nädalas ja ühe selle hamburgeri nädalas, et siis ma võtan natuke rasvasemas süüa ja vaatan filmi, teen oma venitused, kohad termedid teha jäävanni, et see on selline aeg, kus tuleb hakata kohe juba valmistuma järgmiseks treeniks ja järgmiseks mänguks. Ja viimane küsimus, et Henrik, kuhu veel edasi? No oletavasti kõrgemal, et Šoti liigasse järgmine loogine samm oleks minna mängima Inglismaale, aga see on praegu minu enda taga kinni, mis ma teen järgmise kahe aasta, kui mul see leping on, et praegu on Motherwellil mind veel kaks aastat lepingut alles Motherwellis, et siis nendel ei ole mingit nii-öelda pinget mind veel laha müüa, sest kuna see leping kestab veel kui 2014 suvi, et praegu on täis hooaeg teha üks korralik ja saata alati edasi, et eelmise hooaja fundamendi peale ladud edasi, et meeskond loodetavasti teeb järjekordse suurepärase hooaja ja meil on veel Euroopa liiga šanss on, mis oleks suurepärane kogemus. Kuigi eks on väike koormus ka, kui mängid igapäev, kolmapäev, laupäev, et seal tuleb reisimist, aga see oleks kindlasti väga meeldiv, aga teha korralik hooaeg Motherwelli eest, loodetavasti läheb meeskonnal hästi, loodetavasti koondisega, alustame valiktsüklit hästi ja sealt vaata edasi, et väga pikalt plaan peab olema, aga väga pikalt ette ei saa ka mõelda. Väga hea. Ja küsimus veel korra lõppu, et te lähete nüüd kokku Euroopa liigas Levantega, eks ju? See juba on ka koduklubi natuke juba mingit uurinud, vaadanud ühiselt, olete mingit vaadanud, kuidas Levante viimased mängud on annud? Ei, meie scout tegeleb need asjadega, et läheb, vaatab ja organiseerib nende videod, et meil on inimesed klubis, kes töötavad need läbi ja eks me siis treenerid, ega nad rohkem kui
15-20 minutit need videoklippe ei näita, et see on jääb arvata taastuse tähelepanu paperasel ära, et vaatame mõned põhipunktid ära vastaste nii-öelda võitemängijad ja siis mõtleme juba oma plaani peale, et üle majada ei saa ka vastastest, et järgi pead ise mängima ja oma mängu peale selle looma. Väga raske loos, aga me kõigepealt on kodumäng, seal tuleb kindlasti väga hea tulemus panna tabelisse, et siis võõrsil on kindlasti veel raske mäng kuumus ehk sellel. Selge. Kuule aga... Jah, aitäh sulle, et sa tulid meie saatesse ja andsid väga põneva intervjuu. Just, ja jõud edaspidiseks. Jah. Aitäh sulle.